Oh, wir däden dann erscht widder das Harz zuiken, oder jetzt passt das mit dem Sound widder. Wollt ich grad starten, hat's einfach OBS mein Ding, meine Audioausgabe ausgelöscht. Ah, nett. So. Jetzt haben wir inzwischen das da. Braucht man auf alle Fälle die Steinmetzbank. Also was braucht man? Eisen. Eisen braucht man so oder so, is mir schon aufgefallen. Da braucht man Eisen, nur da net. Den da. Okay, das bleibt auch drin. Okay, okay. Haben wir da zwei drin? Oxid? Nee, haben wir net. Haben wir schnell eins ab, oder was? Irgendwo eins? Jawohl. So, ich möcht mich die Folge auf alle Fälle mit der Brücke eigentlich beschäftigen. Aber wie's ausschaut, brauchen wir da erst Eisen dafür, weil ich mir jetzt gern aus Stor bauen. Was, wir brauchen mal eine Höhle. Aber ich hab Pfeile auch außer, ne? Steht so net. Wenn ich die außer tu, ich glaub, weil ich Schiss gehabt, dass wegwandern. Das Fleisch. Warte mal, außer. Wahrscheinlich hier haben wir noch Kohle. Können wir jetzt einmal gleich teils in das, okay, wir nehmen einfach das ganze Stack rein. Ja, egal. Schon ziemlich dunkel da, ne? Müssen wir wahrscheinlich mal ein bissel lichten da in die Richtung, dass wir mehr Sonnenlicht haben. Teilen, teilen. Braucht halt einfach viel länger, bis verbrennt. Oder bis durch is, so Kohle. So, jetzt haben wir das. Dann hätt ich das da gern weg. So. Und die Frage ist, bauen wir da Brücken her oder bauen wir's da herum her? Ich will jetzt was da her bauen, ne? Bissel her. Und nehmen wir jetzt mal alles außer, was wir jetzt nicht brauchen für Höhlending. Wie Sticks, Fasern, Stor. Pfeile brauchen wir. Denk ich mal. Schauen wir mal, wo kann da eine Höhle sein? Irgendwo am Rand oder da irgendwo? Aber vielleicht ist so dort direkt, oder? Oh, die Nasen, ey. Ich möcht meine Nasen wieder wissen. Nehmen wir schnell noch Oxid mit, weil ja, bloß so wenig dabei haben. Ach, Sticks hätt man braucht zum Reparieren, ne? Ach, Fisch hätt man noch machen können, wegen Ausdauerreg, ne? Na egal. Egal, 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 egal. Macht man dann nächstes Mal. Macht man dann nächstes Mal. Bleibt auf alle Fälle mal dran. Ein Boden. Ach, das ist da. Da haben wir jetzt, okay. Dann wäre jetzt wieder die Ausführung, dass wir irgendwo nach außen hinlaufen. Und das ist näher. Gehen wir über den Fluss. Und dann sollte es genauso gehen wie anders. Nehmen wir nochmal noch Sticks mit. Das is das einzigste Manko momentan halt noch, ne? Dass ma so weit gehen müssen für so Sachen. Sofern da überhaupt e Höhle is. Das is ja das Nächste. Das weiß ich ja noch net mal. Ich denk mal, muss ja irgendwo e Höhle sei. Sonst kannst du ja gar net farmen gehen. Also, für Eisen und so. Aber ich glaub net, dass in der Außenschicht e Höhle is. Ey, das nervt mich schon wieder. Wo du net drüber springen kannst. Und da kee Melonen oder was? Oh, da schaut's aber hart nach Höhle aus irgendwie. Siehst du? Und noch Schwefel, ne? Ja. Schaut's irgendwie schon irgendwie mal nach ner Höhle aus. Oder is keine? Schaut's auch nach ner Höhle aus. Is auch net. Jetzt noch Wassermelonen finden, das war halt jetzt schon nice grad. Wenn ma in die andere Richtung gelaufen wären. Gescheiter gewesen. Jetzt schauen ma mal noch die Richtung so um. Da was is. Wenn da nix is, dann schauen ma mal ganz woanders. War net, oder was? Es gibt's ja net. Ratchet is aber schon sehr gut ausschauen, ne? Aber auch net. Gibt's ja net. Wieso geht uns Essen eigentlich net aus? Ich weiß nicht, wenn das so weit unten is. Bring das doch auch. So, da geschaut. Ja, mal noch da füre. Ah, das is ja doof. Muss doch irgendwo e Höhle sei. Kann net sei, dass da kee Höhle is. Am Schluss muss ich nur im Internet schauen, wo Höhlen am Outpost sin. Jetzt sin ma gleich einmal im Kreis gegangen. War nix. Das is ein großer Felsvorsprung. Da is auch nix. Okay, dann. Dann. Ja, jetzt kannt der vor mir nit näher anzoomen. Ich mir doch veräppeln. Jetzt kann er vor mir nimmer näher anzoomen. Und da jetzt hammer mal, da hammer mehr. Wie da aufschauen. Gibt's ja net, hey, da muss doch irgendwo e Höhle sei. Oder zumindest so, dass, also, halt, ohne dass du aufhauen kannst. Das is echt doof grad. Schaut jetzt aber schon richtig gut aus, gell? Wenn jetzt doch kaa Höhle is, dann frag ich mich aber echt inzwischen. Muss doch e Höhle sei. Muss doch irgendwo e Höhle sei. Was is das? Siliziumoxid, ja. Da is aa nix. Da unten, anscheinend mal da auf. Da kann ma schon mal nirgends rein. Na, Höhle. Ah, hey, was is denn los heit wieder? Ich versteh's net, da muss doch e Höhle sei. Wo kann da eine sei? Was da? Es muss doch aa so e Höhle geben. Wo du so mitten in der Karte reinbuddeln kannst. Das war halt noch was, wenn du halt einfach in die Erde buddeln kannst. Oder zumindest einfach bei jedem Stor einfach so. Schau da vorne auf dem Plateau. Also wenn ich jetzt kaa Höhle find, dann krieg ich aber echt en Vogel. Jetzt hier. So. So, vielleicht e Höhle. Oh, da is eine. Oh, je. Das hab ich schon gemeint, da gibt's wirklich keine. Was is jetzt ja gewesen? Okay. Jetzt fehlt bloß noch, dass ma irgendwie so Loden bauen kann. So Lode, da wo du so Zeug reinschmeißen kannst. Du, du. Ja, hammer's dann mal. Komm schon. Wenn ich diesmal den ganzen Stor da weg kann. Hey, da braucht ma halt net stark weniger bauen, meiner Meinung nach. Unten kenne ma's mehr oder weniger lassen. Aber unten hauen ma's weg. Also. Oh, ich hätt doch en Fisch mache sollen, ne? Aber ich sag eich, da wird's schon so sein mit dem Essen, dass ma richtig Barfood-mäßig losstarten. Was bei viel Missionen bin ich halt dann gar net so lang dort, dass sich das rentieren tät. Fackel. Fasern. Fackel braucht ma schon fast. Fackel. Jetzt zwar net so ultra groß die Höhle, aber vielleicht findt ma noch e zweite, aber da is übel viel Eisenerz drin. Was is da los, ey? Is ja übel viel hier drin. Okay. Was is das da? Kupfererz. Braucht ma, glaub ich, momentan aber net. Ausdauer. Na, da hat er noch so noch weniger Ausdauer, da war ja was. Da möcht ich auch gern mal diesen Duftentfeuchter mal ausprobieren, was da gibt. Ja, wenn dann jetzt nimmer das Höhlenklima da drin is. Lol. Doch. Dann kannst du nämlich ja einfach da drin arbeiten wie was draußen, weil du dann genauso viel Ausdauer wahrscheinlich hast. Eisen, oh Eisen. Okay, wir haben auf alle Fälle keine bösartigen Mobs, also sprich Wölfe, Bären, Wildschweine, Würmer, gibt's anscheinend alles net. Was teilweise schon ein bissel schlecht und unpraktisch is, tät ich jetzt mal sagen. Was komplett abbaut. So. Ich weiß halt auch net, wie das mit dem Respawn von den Sachen is. Angeblich respawnen ja die Mats, aber bin mir da jetzt net so ganz sicher, ob das respawnt. Aber wir haben schon gescheit wenig. Gescheit wenig Ding haben wir. Ausdauer. Da is noch Kohle, die kann man vielleicht noch mitnehmen und dann für Eisenerz haben wir nix. Das is Stein, das is auch Stein. 110. Da kommen dann 55 außer. Ja, da kommen 55 außer. Wie weit haben wir's zu Boden? Schon relativ weit, ne? Die können wir, apropos. Ja, ich weiß jetzt, wo das is. Aber gibt's bestimmt nur eine. Also nur eine Höhle. Wenn's eine gibt, gibt's immer mehrere. Hallo? Geil, Lungenentzündung. Jetzt hammer gar koi Ausdauer mehr. Wenn ich spring. Egal. So. Na. Also heit weiß ich wirklich net, was los is. Draußen is aa noch der Sturm. Draußen hammer wenigstens e bissel mehr Ausdauer. Ja. Aber das is halt jetzt aa der Sturm, ne? Muss ma noch Ding essen. 500 Sekunden Lungenentzündung. Ach Gott. Ich erspar eich das jetzt mal, dass das do zuschauts. Also, mir sehn uns immer unten han. So, jetzt simmer wieder zurück. Hab jetzt schon mal den Brennofen, was denn, Steinhochofen, so heißt der. En Hochofen hammer schon mal in die Kist nei do. Baue mer schon mal. Und jetzt Frage is, wo stelle mer en hin? So, dann Kohle. Gitterrotz. Gitterrotz. Stein nemme mer doch mit eina wieder. Okay, dann gehn mer mal kurz trinken, dass unser Beutel wieder aufgefüllt is. Okay, der is wieder aufgefüllt, der is wieder aufgefüllt. Top. Was braucht mer jetzt alles für die Steinding da? Eisennägel, Seile braucht mer da aa dafür. Seile. Wie viel braucht mer da? 12 Seile. Stell die 12 Seile her. Hammer die nämlich aa schon. 120 Nägel. Das sind 12 Barren. Boah. Muss mer als erstes uns die Spitzhacke bauen. Hab ich die verstärkte Tür ausbaut? Wart mal. Holztür. Das geht so schnell. Wart mal, hab ich denn die ausbaut? Das weiß ich jetzt grad net, wieso ich die ausbaut hab. Oh Mann, hab ich en Punkt verschenkt. Und die, da fange mer dann demnächst mal an. Wenn mer wieder im Outpost sin. Da, Eisenschrank. Tonhochofen. Niedrige Temperatur zum Schmelzen einer Vielzahl von Metallen, unter anderem auch Stahl. Fernglas gibt's. Fernglas gibt's, aha. Was is dieser Fischfalle? Ja, die gibt's noch net. Die kommt erst noch. Also das is halt aa meiner Meinung nach ein Schwachsinn, wenn du net mehr en Generator bauen kannst. 14. Na. Ah, für den Amboss brauchst du erst 40, ne? Aber was? Braucht mer 40 für den Amboss. Ich überleg, eigentlich kenne mer dabei das scheiß Steinding machen. Ne? Na, kenne mer net, weil mer Nägel ja am Amboss machen müssen. Ah, ich bin so doof. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Dumm, dumm. Ja, lass mich noch. So. Also ich darf auf alle Fälle so, weiß net, kenne Kenne mer jetzt grad mal so provisorisch bissel schauen. Na ja, boah. 10 kenne mer herstellen, dann mache mer 10. Dann schaue mer uns des mal an, wie's ausschauen könnt. Wahrscheinlich net wird. Kann do aa überall hinsetzen, ne? Okay. Braucht bloß e Linie, wie's jetzt. Also, ich dät dann do anfange. Den nochmal. Ah, okay, den kann ma net anders setzen. Okay. Des is schon mal des Allerpraktischste eigentlich. Jetzt sieht ma schon mal, wie ich's ungefähr ma denkt hab. Des Praktische is halt aa, du musst halt do aa net schauen, ob's Ding is, weil, oh no, mir hän kä Holz mehr. Un dann geht des do so um. Un do dann wieder so auf, weil des wird dann erhöht, so dass des auf der gleich oder e bissel höher vielleicht sogar noch is, als wie des andere. Unser Lungenentzündung is weg. Des is natürlich super fein. Okay, dann mache mer mal noch. Natürlich, die ganze Steer möcht ich dann zu Stor austauschen, dass halt einfach besser ausschaut. So kleine Holzbrücken, die kenne mer irgendwo anders drüber bauen. Über den Fluss zum Beispiel oder so. So, Fasern brauchst eh wieder für den Pfostenzeig. Aber mit dem Holz is halt einfach einfacher und schneller zum Zorgen. Vor allem is günstiger zum Zorgen. So. Ja, genau. Voll ins Wasser rein. So, da. So, da. Mache mer die 15. Währenddessen gehn mer mal kurz ins Bett. Ich muss sagen, du hast jetzt die. Ja, is net. Ah, ich kann erst in 10 Sekunden schlafen. No. Das sind schon sehr langsame Minuten. Bing. So. Das is wieder Tag. Was halt aa noch ganz cool war, wenn du das Lagerfeuer von außen halt aa ausschalten kannst. Net bloß von, wenn du reingehst ins. Gehn mer mal da uff. So, vorher grad schon. So. Genau. Das wird sogar ziemlich. Ja, wenn ich's jetzt so mach, also das aa immer der richtige sei wieder, ne? Schaut richtig aus. Jetzt muss ich noch en zwoaten herstellen. So. Jetzt so. Jetzt hammer schun widder kee mehr. Awwer dann zeigt mer schun mol, wie ungefähr die Bruck werre soll. Recht viel Bredder macht einfach, glaab ich, keen Sinn, dass mer die machen. Jetzt mach ich noch, jetzt bleibst du noch net dra. Dann schaue mer uns des nochmol an, wenn's richtig do is. Wenn mer nochmol en Baam fällen. Dann mache mer uns noch die Ding. Den Amboss und Dingens mehr vielleicht mache. Die Frage is, mache mer jetzt, je nachdem wie viel jetzt halt Ding kost. Des fallt mer widder aa net ei. Je nachdem wie viel Spitzhacke kost. Weil dann geh ich doch mol zwischen die Folgen jetzt dann mol zum Eisenfarm. Schau, dass ich noch e zwoate Höhle find. Okay. So, Fasern. Oh, des is e bissel viel. Moment. 10 langt mer. Muss mer einfach mol gucke, nochmol. So. Do fallt mer awwer was auf. Do fehlt jo aa net. Do fehlt jo eener. Oder so. Ich denk mer die ganze Zeit, irgendwas stimmt doch do net. So. Na. Na. Gibt's jo net. Mache mer mol e paar so Teile. Schaue mer uns des mol an, wie des jetzt ausschaue dät. Kenne mer aa so mache, okay. Dann dät ich's gern so rum mache. Oder? Nee, es macht anders mehr Sinn, ne? Weil braucht mer kitzere. Macht so gar keen Sinn, wenn mer die andersrum hertut. So. Ah, mache mer so. Vielleicht macht mer do einfach die weg. Wenn mer sage, mir mache mer do jetzt schun die Rampen her, dass mer die Rampen direkt do hin mache. Un net erst. Ah, des is doof, nee. Nee, nee. Misse mer schun do anfange. Seitlich woaß ich net ganz, vielleicht, wenn mer, do gibt's doch so Halbdinger aa, ne? Ja, des war, glaab ich, ganz am Anfang. Holzfenster, Holzhälften. Wart mal, lass mal, ich glaab, dass das net geht, so wie ich das möcht. Das geht, glaab ich, net so, wie ich das möcht. Ah, hammer gar net. So. Das geht, glaab ich, net so, wie ich's möcht, ne? Nee. Das schaut mal doof aus. Ja, jetzt, das muss ma noch überlegen, wie ma das machen. Es gibt doch, fallt mir grad was ei. Es gibt ja flachere. Weißt, dass ma sagt, ma macht en flachern Winkel. Muss ich das kurz ausbauen. Leicht geneigten, doch. Dass du dann einfach sagst, so, jo, wir haben kein Holz dafür. Ah, na, Fasern hammer net. Holz hätt ma sogar. Und das is vielleicht sogar ganz okay ausschauen. Das is vielleicht sogar ganz okay ausschauen. Dann hast du net so die harte 45 Grad Kanten. Sondern du hast dann Hallo? Was is denn los? Okay, das is net so, wie ich das möcht. Das is auch noch e bissel grasser, ne? Hä, was is denn da los, ey? Das is wieder schräg dann. Ah, das muss ich mir jetzt dann offline mal anschauen. So. Okay. Mal deaktivieren. Dann gibt's en Amboss. 17 Sekunden. Aber der sagt mir ja noch zum Ding. Heute müsst ma da raus, oder? Wirklich. Deploy. Fünfe. Fünfe hat der kosten. Fünfe. Und die Steinbank kost 12 Barren. Wart mal, oder für Leder und so, ne? Leder und Holz. Die bauen ma auf alle Fälle mal. Und dann schauen ma uns noch e Sach an. Schauen ma uns jetzt noch e Sach an. So, jetzt hammer da zwei Balken noch. Warum is es da unten? Hat das die Halbblick gemacht, oder was? Also ich kann da net so anfangen anscheinend. Okay, kann das gar net so mache. Kenne ma gar net do mal ane tun, ne? Die braucht ja kein Mensch. Braucht ja kein Mensch. Ah, wenn ich da jetzt das Ding ane mach. Da sin ma dann doppelt so hoch. Und dann braucht ma wahrscheinlich en halb hoher Masten und das gibt's natürlich nicht. Nee, das gibt's nicht. Halb hohen. Gibt's aber Stor wahrscheinlich nicht dann. Ja, das is, das darrst halt noch brauche, das sagst du, so en halb hohen Masten darr ich brauche. Okay, dann is das Geschichte damit. Dann bleibt das vorerst mal so. Gut. Die braucht ma auf alle Fälle noch, weil das schaut sonst dumm aus. Schade, schade, schade. Das war schon cool gewesen. Aber vielleicht wird's ja noch. Okay, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Icarus. Und dann haben wir hoffentlich mehr Eisen zur Verfügung und mehr Holz und so. Ich weiß es noch nicht. Ich glaub, mir machen noch a Runden Outpost. Und dann schauen wir wieder Richtung Mission, dass wir wieder mal was Produktives machen. Also, wenn's euch gefallen hat, bis morgen, habe die Ehre.